خیار چه خوار اگر اینجا مسیج مال لگزم بونی ایسیلیت خیار سیج ما خوشم بوند از این من ایسی خیار اوچو او دا او خیار چه خوار لگزم ایمان چه خوار ایمان بر اتا جا خوار اچنی اورلو خو لیسن چون ای خوار جا خدیجی خدیجی توخت اون دا اچنی آز کوریسن اون چون بریر بریر ارتس ناو لیخوی جا خوار اسن شنجی اولار بگو یری توخر Ә берке ауы күрейдігін үшіне токсын орадан берке алырлар. Күрейдігін үшіне орадан. Яваш. Асан бір денесінің көстерінің үшіне олар ялыны шаттары бар. Ең ортая қой. Ең орта жығына қой орта. Ишті куанна ма дейм де көстер. Мына доғыру яптына. Мына бір дене орлы жоқ өлі қызым. Бірер дене, бірер дене. Ең ерде атма қызым. Он чун керек еді көстер. Сырай не нөлі бабасы? Меселі бұл сыра. Қапатма топырағына қапқа жанашын. Қапқа жанын. Назыра, анда бар. Бірер ұрлы жоқ. Хасан олар іште білмейлерді. Он чун керек. Бір ұрлы жоқ, ер не? Чоға. Ер чоғыра, бір ұрлы жоқ дек. Мана, абында айырмас. Қанда кетесім? Бірер дене, ер ерде. Ашықыр маңыз. Қанда, мұна мұна қойманда. Хатиже, епсі бір тарафа бабан дейді, қызым. Олды, ел-елде қойдамыз. Ешіл сөй бар қаным. Янасын фар қаным, мәсен, сорт башқа. Башқа. Қан адам, ач. Абысында йоқтыр, өлі? Абысында йоқтыр бір денечік. Бар, болмай керек. Йоқтыр қалбасын. Басқылар мұна. А, бар. А, ярысы өлі сеуға жақ өлі? Абысында да бар бақ, өлі? Ел сағын, бақыңыз. Бірер-бірер. Хатиже, тока бұл. Хатиже, бірер-бірер. И бірер дене қойыңыз. Ашқымаңыз, ашқымаңыз. Аны бақық, не олар епі? Енді ешіл ұрлы жоқлар. Білмасын, аха, ең сонды. Екшер олмасын, бірер. Шынде, Хатиже назылы вейлмаз, бірінші кере бүшелерсі, а, бірінші кере бездірек сачайды, құлі? Шынде, енді фиде. Ал, қойыңыз пакетте. Қияр фиде жүкілері. Қойыңыз пакетте екі дене қалды. Асан, сен көйсе көре жүкілер, шыне олар чүнке? Хатиже күн тоқында. Хатиже, сенде бар ұрлы жүгдан? А, бар. Вер, вер оны. Ойын керек ме, чүнке ер ек көрдін? Назлы да япсын, сіз да япныз. Тикарам, пек харыштырмай, ұстынден сеп. Назлы. Урлы жоқу қапатты, қызым, урлы жоқу. Назлы сашы япарда, қызым. Сан әлмас, чек? Назлы, сен пек суын мұшсын. Бақ, сырайлы. Рунек, рунек, рунек. Чоқ керек ме, сүнгене топырақы? Чоқ керек ме, чоқырлары пек долмасын? Әлмас жоқ дұр. Қой, абы урлы жоқ Салқын ава сіз білесіңіз, тез олыңыз, үйіріңіз әве, керек ме біле салқын ава да чоқ үйірме. Ну, осы біздің федеріңіз. Әлі бұл ұрлы жоқ шықай. Дұр, 5 күнден сол. Біз сәсті құрлақлары бұл құйар, а бұл бібер. Қана құйар жықлар? Мана құйар жықлар? А қана бібер қызы? Бұл бібер. Мана біберлеріміз айт. Фиделеріміз. Бұл фиде біберің айт, бібер фидесі. А бұлар қияр шықлар. Қияр. Бұлар да әбле олажақ сон. Құрдың ұсынас? Бір-бір-бір сәсін ұсын, мұны бірер-бірер шықты қияр шықлар. Машала, машала. Үзел қияр шықлар. Сон біз ғырятке олары сачарық, өле қызым? Машала. Сәлің қияр. Бұл қияр ойыз бізге.
Yanları saçtı. Gezdim. Yardım. Hıyarcı? Bak nasıl saçlar. Ona bak. Aa, o fide yapma. Timi, timi, timi. Doğakta şimdi bak. O kana o biz fidecikler yapan, urlucuklar saçan hıyarlar öyle sen. Ver bakayım. Ben parmağım. Bu da baban söyle gel yavaş. Bete onlar tikenli evli gibi tıkırancık bataylar onlar. Daha yürmemden toprağın koçuk. О, хьярлар улиц каранчик ткенли. О, супер. А бундан бар хажинял? Или анда бар? Йок, только не, она на бочковой, типа, она на нем закатывает. Так, мне на яй тайм. Ну, да, здесь учка на... Кеттих бахмаха, не япай бизим хыярчыклар. Балачыклар бойса хыярчыклар оси. Олегерхан, хыяр де? Деды хыяр. Біз кетейік. Бизим каналымызда мискарай чу. Ана тіліне балачыкларның севги ашламах. Ана тіліне Хулахлары алышсын, улар эвінте, интернеттен эп ана тілінде видеоларыны бақсынлар, хулах алыша ве балачықлар дан хулай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек утанмақ керекмей. Бұ хрым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.